Hello guys, arni abang ke sad story arjuver nangnelo, pini abang ke love story pai arju thuli nang. Relationship part 1 le arju thu nang, la enjoy time along hedi. First love story lale arju pon thu nang, non to video le cheng pon ik nang. O chinghon, la itum kachinghon songthot ke madu ta nangphun de bondi. Lapen itum kai arjon buchiji aphan, ongni atum aphan pachini dasi kemeji bo chinghon. Athe itum ta puan kachinghon pen ke hem atum pen chepachini nang pusi ne abang ke ning mathalo te chinghon. Lasi nang kopisi mathaji ma chinghon? Mo penap nangthan non he, kopisi nang mathaji ma ke. Athe ne ta nangning alam nangchinide mati ho. Itum banghini ning chehang pusitame nening alam prekjam. Nang kopi tong kemathaji ne, ne ta nangchinide mati. Lasi nang mathatha. Mo penap le answer abang ke nangthan non. To tangte non ke mekjang nang bo chinghon, apor ta dolo ke.